早上好，今天精神看起来不错。早上好，今天精神看起来不错。早上好，今天精神看起来不错。Good morning, you look much better today. 좋은 아침. 오늘 컨디션 좋아 보이세요. 谢谢，今天感觉比昨天好多了。谢谢，今天感觉比昨天好多了。谢谢，今天感觉比昨天好多了。Thanks, I feel much better than yesterday. 감사해요. 어제보다 많이 나아졌어요. 您能自己下床了吗？您能自己下床了吗？您能自己下床了吗？ Can you get out of bed by yourself now? 혼자 침대에서 내려올 수 있어요? 可以了，早上洗了脸，刷了牙。可以了，早上洗了脸，刷了牙。可以了，早上洗了脸，刷了牙。Yes, I washed my face and brushed my teeth this morning. 네, 아침에 세수하고 양치했어요. 太棒了，这就是进步。太棒了，这就是进步。太棒了，这就是进步。 Excellent, that is progress. 훌륭해요. 회복하고 있어요. 我把引流管拿掉，你忍一下。我把引流管拿掉，你忍一下。我把引流管拿掉，你忍一下。 I will remove the drain. Bear with me for a moment. 배액관 뺄게요. 조금 참으세요. 好，我深呼吸。好，我深呼吸。好，我深呼吸。 Okay, I will take deep breaths. 네, 심호흡할게요. 1、2、3，好了，已经拔出来了。1、2、3，好了，已经拔出来了。1、2、3，好了，已经拔出来了。 1, 2, 3, done. It is already out. 하나, 둘, 셋. 됐어요. 다 빠졌어요. 真的，没我想的那么疼。真的，没我想的那么疼。真的，没我想的那么疼。 Really, not as painful as I thought. 진짜요? 생각보다 안 아팠어요. 现在我换一下纱布。现在我换一下纱布。现在我换一下纱布。 Now I will change the gauze. 거즈 갈아드릴게요. 伤口愈合的怎么样？伤口愈合的怎么样？伤口愈合的怎么样？ How's the wound healing? 상처 어떻게 아물고 있어요? 很好，边缘已经合上了。很好，边缘已经合上了。很好，边缘已经合上了。 Very well, the edges are closing. 아주 좋아요. 가장자리가 붙고 있어요. 什么时候可以拆线？什么时候可以拆线？什么时候可以拆线？ When can the stitches be removed? 실밥은 언제 풀어요? 1周以后到门诊拆线就行。1周以后到门诊拆线就行。1周以后到门诊拆线就行。 1 week later, at the outpatient clinic. 일주일 후에 외래 와서 빼면 돼요. 咳嗽的时候
肚子很疼，怎么办？咳嗽的时候肚子很疼，怎么办？咳嗽的时候肚子很疼，怎么办？ When I cough, my belly hurts. What should I do? 기침할 때 배가 아픈데 어떡해요? 用枕头压住肚子，然后再咳嗽。用枕头压住肚子，然后再咳嗽。用枕头压住肚子，然后再咳嗽。 Press a pillow against your belly, then cough. 베개로 배 누르고 기침하세요. 这样啊，我试试。这样啊，我试试。这样啊，我试试。 I see. I will try. 그렇구나. 해볼게요. 走路了吗？一天最少走几次？走路了吗？一天最少走几次？走路了吗？一天最少走几次？ Did you walk? At least a few times a day. 걸으셨어요? 하루 몇 번은 걷기요. 早上走了一圈，走完有点累。早上走了一圈，走完有点累。早上走了一圈，走完有点累。 Walked one round this morning. Got a bit tired after. 아침에 한 바퀴 걸었어요. 좀 피곤했어요. 累就坐下休息，不要逞强。累就坐下休息，不要逞强。累就坐下休息，不要逞强。 If tired, sit and rest. Do not push too hard. 피곤하면 앉아 쉬세요. 무리하지 마세요. 我希望快点好起来。我希望快点好起来。我希望快点好起来。 I wish to recover quickly. 빨리 낫고 싶어요. 病去如抽丝，不要着急。病去如抽丝，不要着急。病去如抽丝，不要着急。 Illness leaves like silk being drawn. Do not rush. Kogon. 병은 실 뽑듯 천천히 가요. 조급해하지 마세요. 您说的有道理，我会有耐心。您说的有道理，我会有耐心。您说的有道理，我会有耐心。 That makes sense. I will be patient. 맞는 말씀이에요. 인내심 가질게요. 您身体的恢复一天比一天好。您身体的恢复一天比一天好。您身体的恢复一天比一天好。 Your recovery is day by day better. 회복은 하루하루 좋아져요. 真的能感觉到。真的能感觉到。真的能感觉到。 I can really feel it. 진짜 느껴져요. 明天再做一次血液检查。明天再做一次血液检查。明天再做一次血液检查。 Tomorrow another blood test. If fine, you can prepare to leave. 내일 한 번 더 혈액 검사하고 문제없으면 퇴원 준비해요. 没问题就可以准备出院。没问题就可以准备出院。没问题就可以准备出院。 Tomorrow another blood test. If fine, you can prepare to leave. 내일 한 번 더 혈액 검사하고 문제없으면 퇴원 준비해요. 太好了，我都想家了。太好了，我都想家了。
太好了，我都想家了。 That is great. I miss home. 좋아요. 집 그리워요.